Assalaamu aleykum, baadiŋolu, m be ali kontoŋ na QTV la fannaa la, aniŋ alitolu meŋ ka n lamoyi Q Radio la bundaa la. N si naa kibaaroolu futandi ali ma Mandinka kaŋo to, ŋa meŋ soto ali ye bii luŋo la ɲiŋ tembeŋ. Kibaari kuŋolu to, UNICEF Gambia la fannaa la, wolu lelu fanaŋ ye kerekere juuraloo ke luŋo miŋ ye a loŋ duniyaa ye a landi puru ka pneumonia meŋ keta sumayaa kuuraŋo ti, ka a la kuwolu juura Gambia bankoo kaŋ jaŋ. TRRC fanaŋ na fannaa la, meŋ keta tooɲaa commission ti, moo miŋ ye a loŋ ko a nene keta nuŋ poliisoo ti Gambia bankoo la police kundaa ɲiŋ to, i ye yitandiroo ke ko de, ate le talaata luŋo ka seedeyaaroo dii meŋ be dendiŋ niŋ buwaayaa tuumiroo la, i ye meŋ ke a la nuŋ 2009 saŋo la Gambia bankoo kaŋ jaŋ. Gambia i la fannaa la, wolu lelu fanaŋ naata safeeroo ke meŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ niŋ alihaaloo la meŋ keta tajirinteyaa niŋ bonoo niŋ kasaaroo dinkiraa to miŋ ye a loŋ ko wo le keta Myanmar ti, aniŋ jee mu banku le ti miŋ ye a loŋ nuŋ to i ka a fo jee ne Burma. Baadiŋolu, ɲiŋ niŋ kibaari koteŋolu, ali be wolu le soto la bii luŋo la n na Mandinka kaŋ kibaaroolu to. Aniŋ ali baadimmaa lem Lamin Alhaji Fanding Darboe. Luŋo miŋ ye a loŋ ko wo le fanaŋ kerekereta puru ka juuraloo ke pneumonia meŋ mu ɲiŋ sumayaa kuuraŋo ti, Gambia la fannaa miŋ ye a loŋ ko wolu le keta UNICEF ti, itolu le fanaŋ naata ɲaatonkayaaroo ke ɲiŋ fannaa la. Juurali alihaaloo, i ye fintindiroo ke kibaari safeeriŋo la, miŋ ye a loŋ ko wo le keta press release ti. Ka yitandiroo ke ko de duniyaa kono taariŋ, monturoo sekoŋ 39 yirikata waati wo waati, dindiŋ kiliŋ wo le ka foo a niyo la, aniŋ a ka suula ɲiŋ sumayaa kuuraŋo le ma, i ka a fo meŋ pneumonia. Ɲiŋ duŋ, a keta luŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko i ye a jenkendi le duniyaa kono taariŋ puru ka kalamutandiroo ke moolu la, mantooroo niŋ koleyaa miŋ ye a loŋ ko wo le ka tara laariŋ moolu la alihaaloo to aniŋ i la baluu dulaalu, ɲiŋ sumayaa kuuraŋo ka meŋ saabu, i ka a fo a ye pneumonia. Feeroolu fanaŋ miŋ ye a loŋ ko wo le be landiriŋ puru ka a je ko de tankandiroolu be ke la noo ɲaadii le, aniŋ jaarali buloolu miŋ ye a loŋ ko a si moolu la baluu ɲaataa ka a tankandi ŋayiboolu niŋ koleyaa ma ɲiŋ pneumonia kuuraŋo la karoo la. Ɲiŋ duŋ ate mu kuuraŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko de moo la niijii suufoolu, a ka wolu lelu taa ka i toora. Surtout niŋ i ye a juubee a tariyaata mennu faa la, wo lemu dindiŋolu ti mennu siyo maŋ sanji 5 wuccoo ɲiŋ sii. Duniyaa kono taariŋ, niŋ i ye a yirikoolu la karoo la, i ye yitandiroo ke ko de, niŋ i ye a juubee dindiŋolu mennu ye a loŋ ko luuloo kono, niŋ i ye yirikaroo ke, wolu bee mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko kiliŋ ka faa le kontiri luuloo luuloo kono, miŋ ye a loŋ ko dindiŋolu la fannaa la duniyaa kono taariŋ, aniŋ ɲiŋ pneumonia kuuraŋo le ka a saabu. Ɲiŋ pneumonia duŋ, ate mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a la keloo la sababoo kuuraŋo ɲiŋ na karoo la, moo miŋ ye a loŋ ko wolu lelu be waanayaariŋ ɲiŋ fannaa la miŋ be UNICEF la bundaa la, meŋ ka tankandiroo ke dindiŋolu la kuwo la, surtout meŋ naata ŋataŋo kono. Yitandiroo keta ko de, kuwo miŋ ye a loŋ ko wo le be taama kaŋ itolu UNICEF, i be topotooroo ke kaŋ ne i niŋ i la deeɲoomaalu mennu mu minisita bundaa ti meŋ marata jaati kendeyaa la karoo la, puru ka a je ko de, alihaaloolu si soto noo karaŋo la fannaa la, londi sahaariŋolu, wo si dii moolu la miŋ ye a loŋ ko wolu le be jaati kendeyaa la bundaa dookuwo ɲiŋ na. Ate pneumonia duŋ, a mu kuuraŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a si tankandi noo le, aniŋ fanaŋ kuuraŋ ne meŋ fanaŋ ka jaara noo. Niŋ a tara ko sotoroo keta ɲiŋ penkuru sahaariŋolu la, aniŋ fanaŋ booroolu mennu ye a loŋ ko wolu le be jaaraloo la fannaa la. Aniŋ a bee be tara dendiŋ meŋ kaŋ wo le ɲiŋ ti ko de, alihaaloolu miŋ ye a loŋ ko wolu lelu si soto noo moolu la alihaaloo la karoo la tara dulaalu, surtout dindiŋolu la kuwo topotooroo, wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a si tankandi noo ɲiŋ kuuraŋo ɲiŋ ma le. UNICEF i la fannaa ɲiŋ na miŋ ye a loŋ ko wo le be jaati kendeyaa la taamandiri buloo la karoo la, yitandiroo ke ko de kuwo miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ Gambia bankoo moo jamaa i la daajikoolu, i la baluuɲaa alihaaloo to, wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko de wo ɲiŋ kuuraŋo ɲiŋ na karoo la, a ko a ɲaaboo maŋ wara. Bari moo jamaa bi jee kuuraŋo la sotoo sababoo, a ka ke i maariiɲolu faŋolu la kebaaroo niŋ i la alihaaloo taraɲaa la karoo la i la dinkiraalu ɲiŋ to. Mariama Janneh a naata kumandiroo ke ko de kuwolu mennu ye a loŋ ko wolu le be tara dendiŋ ɲiŋ penkuroo ɲiŋ na karoo la dindiŋolu la fannaa la, ka a je ko ka i tankandi pneumonia la, wo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake le. Aniŋ fanaŋ ka deemaari buloo ɲiŋ taa ka a dii meŋ be jaaraloo ɲiŋ taa la ka a tobendi. Ɲinaŋ saŋo duŋ juuraloo ɲiŋ na karoo la, i ye tombondiroo ke fannaa meŋ na kumakaŋo la karoo la, wo le ɲiŋ ti ko, duniyaa kono jaŋ, kummaayaa be jee le, ka a je ko de, niijii wo niijii kaŋ, wo bee mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko a bee ka konti le, bayiri saayaa ka tara sujuriŋ wo le la. TRRC la fannaa la, wolu le fanaŋ ye jiyaaroo ke moo la talaata luŋo la miŋ ye a loŋ ko a nene keta nuŋ polisoo ti Gambia bankoo kaŋ jaŋ. Aduŋ ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko i ye tuumiroo ke a la nuŋ 2009 saŋo. Waatoo meŋ na Yaya Jammeh la wo mansakundaa, i be buwaa kuwolu fo kaŋ moolu la karoo la Gambia bankoo kaŋ jaŋ. Sergeant Mustapha Ceesay, ate naata ka kalimoolu taa ka a dii TRRC la commission ɲaatinoo la. Ka yitandiroo ke ko de, ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a bulata niŋ mantooroolu kono. Meŋ keta ko a la makaamoo miŋ ye a loŋ ko wo lem polisiyaa la makaamoo ti, i naata a taa ka a jindi niŋ duuma la. Aniŋ fanaŋ ka a sawundi ka a bondi Banjul la police kundaa baa to, ka a samba dinkiraa to daa miŋ ye a loŋ ko wo lem Fatoto la police dulaa ɲiŋ ti. Ɲiŋ kamma la ko ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a balanta le puru ka taama niŋ kuwolu la miŋ ye a loŋ ko wo le keta ɲiŋ booroolu ti, wo buwaa bondilaa mooroolu kono a ye kuu meŋ na. A tententa fanaŋ ka yitandiroo ke ko de, ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko waatoo la, sergeant makaamoo wo le be a bulu nuŋ polisiyaa la karoo la, aniŋ fanaŋ a ye a yitandi ko a naata ke moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye a samba nuŋ Kanilai le, aniŋ moo koteŋolu puru ka taa dookuwo la dinkiraa to, daa miŋ ye a loŋ ko wo lem President Jammeh la kunkuwo ɲiŋ ti. A tententa fanaŋ ka a yitandi commission ɲiŋ na ko, waatoo nene sotota nuŋ, kabiriŋ tuma la meŋ na ambulance soto la miŋ ye a loŋ ko wo le be Kanilai. Aduŋ wo waatoo ɲiŋ na, wo ambulance ɲiŋ, wo ka tara dookuwo le ke kaŋ, meŋ mu janjandiroo ti ɲiŋ kondomu la karoo la ti. Ate Ceesay, a tententa fanaŋ ka yitandiroo ke ko de, ate naata loo ka wo kuwo ɲiŋ taa ka a kajafi, ka yitandiroo ke ko de baara le wo ti miŋ ye a loŋ ko kondomu janjaŋo, wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke kuu kendoo ti. A tententa fanaŋ ka yitandiroo ke ko de, kabiriŋ tuma la meŋ na a be wo kumakaŋolu ɲiŋ taa kaŋ ka kajafiroo ke, a ko i naata loo fanaŋ ka a silandi, ka a fo a ye ko niŋ a maŋ i ceekuu, luwaa bulu be seli la ate kaŋ ne kumakaŋolu meŋ ye a loŋ ko a be wolu le fo kaŋ wo kondomu janjaŋo ɲiŋ na karoo la, Kanilai saatewo kono. A tententa fanaŋ ka sayinkandiroo ke 2009 January karoo ɲiŋ kono. A ko de, a hakiloo ye a maa la ko a be nuŋ polisoolu la kundaa baalu to. Ate Mustapha Ceesay tententa ka a yitandi ko de, a naata kibaaroo soto ko moolu naata miŋ ye a loŋ, wolu le mu mooroolu ti ɲiŋ buwaa bondoolu la karoo la. A ko duŋ i ye yitandiroo ke i la ko wolu mu naa a la dinkiraa to, daameŋ to ye a loŋ ko wo le mu i la police kundaa baa ɲiŋ ti. A ko jee, i la Inspector General of Police, wo naata kumandiroo ke puru itolu bee kensu ɲoo kaŋ, itolu polisoolu mennu bee be polisoolu la kundaa baa ɲiŋ to. A tententa fanaŋ ka a yitandi ko kabiriŋ i kafuta ɲoo ma, a ko jee de Inspector General ye yitandiroo ke i la ko, Yaya Jammeh, a ye kibaaroo dii i la ko moolu lelu mu naa puru ka naa kisikisiroolu ke moolu la alihaaloo keeɲaa la, fo i mu buwaa le ti, fo i maŋ ke buwaa ti, polisoolu la kundaa baa ɲiŋ to. A ye wo taa ka a yitandi commission ɲiŋ na. A ko fanaŋ, kumakaŋo miŋ ye a loŋ ko Inspector General ye a dii i la, wo le ɲiŋ ti ko i lafita le puru ka a je moo jumaalu le be loo la mennu ye a loŋ ko i be i la lannayaa aniŋ fanaŋ i la taamandiriɲaa sahaariŋo dookuwo la karoo la puru ka tara bamburiŋ Yaya Jammeh kooma. A ko de a ye yitandiroo ke i la le ko i be lafi la puru ka wo fanaŋ loŋ. Ate Mustapha Ceesay tententa ka a yitandi commission la ko de, a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ɲaa ye kee luulu je, aniŋ wolu bee feŋ wuleŋolu ye wolu lelu duŋ. A ko kabiriŋ tuma la meŋ na wo kee luuloo ɲiŋ naata, mennu be dandaŋ kaŋ nuŋ wo le keta Green Boys wolu ti. A tententa fanaŋ ka a yitandi ko de, moo doolu mennu ye a loŋ ko fanaŋ wolu be dandaŋo la, wo le keta military official ti, mennu bota naŋ State Guard la maafaŋo ɲiŋ na. A ko duŋ wo waatoo la kidoolu le be wolu bulu, wo soojaroolu mennu be ɲiŋ kafoolu ɲiŋ naafee kaŋ itolu la police kundaa baa ɲiŋ to. A tententa fanaŋ ka yitandiroo ke ko meŋ be dendiŋ ɲiŋ buwaa bondi mooroolu la karoo la. A ko i naata itolu bee kafundi ɲoo ma dulaa kiliŋ. A ko de, wo waatoo ɲiŋ na, a ko moolu mennu ye a loŋ ko i ye wolu lelu taa puru ka i tomboŋ, ka yitandiroo ke ko de, wolu lelu mu buwaalu ti. A ko i taata le fo moo 14 ɲoŋ, aniŋ wolu kono, i ye yitandiroo ke jee le ko, ate faŋo Mustapha Ceesay, a daa be wo buwaa moolu lelu kono. A tententa fanaŋ ka a yitandi ko de, ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a balanta puru ka taa Baba Jobe la koridaa to, miŋ ye a loŋ ko wo le be kootuu la wo dulaa, puru ka tee kuu aniŋ fanaŋ ka mindiroo ke booroo la, miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ moolu ye wo le parendi, meŋ keta ɲiŋ buwaa dokitaroolu ti. Tententa fanaŋ ka yitandiroo ke ko de, kuwo miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ ate la wo alihaaloo ɲiŋ na. I naata yitandiroo ke a la ko, a mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko luwaa ye a muta le. Ɲiŋ kamma la daliiloo meŋ ye a tinna ate balanta puru ka soŋ ka taa wo dinkiraa to keekuu booroo la, aniŋ fanaŋ ka doolu taa ka a miŋ. Ate Sergeant Ceesay a tententa ka yitandiroo ke ko commission ɲiŋ na karoo la, a ko de a mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko bayiroo la fannaa ɲiŋ na, a ko de i maŋ wo ke a la, bari i naata ka taamandiroo ke a la, meŋ ye a loŋ ko wo le mu puru ka a busa. Aniŋ wo busaroo ɲiŋ, wo le ɲinta a la makaamoo ye wo le taa ka a jindi, ka a bondi sergeant makaamoo to, ka a samba first class constable, meŋ ye a loŋ ko wo le mu niŋ moo be datiroo ke la police makaamoo la, niŋ a maarii bota nikindiroo la dulaa to, daameŋ ye a loŋ ko wo le mu training school ti. A tententa fanaŋ ka yitandiroo ke ko de ɲiŋ kuwo meŋ ye a loŋ ko wo le mu tuumiroo ti, i ye meŋ landi a la karoo la, ka a fo ko de ate mu buwaa le ti. A ko mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko wo ye toora baa le ke a la, aniŋ a la dimbaayaalu. A tententa fanaŋ a la kumakaŋo la jindi dulaa ka yitandiroo ke ko de ate mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a yamfata moolu bee ma, mennu ye a loŋ ko wolu le ye ɲiŋ kuwolu ke a la, meŋ mu mantooroo ti, aniŋ fanaŋ kajafiroo, meŋ naata ka alihaala jamaa, meŋ mu a la baluwo la kono koleyaa la kuwolu ti. A ko bari moo kiliŋ be jee de, ate yamfa la wo ma buray, wo le duŋ mu Yaya Jammeh ti. A ko daliiloo kamma la ko Yaya Jammeh keta moo ti meŋ ye a loŋ ko a ye mantooroo siifaa meŋ ke a la aniŋ Gambia bankoo, a ko a nene te yamfa la wo ma, a ye wo taa ka a yitandi commission la, biriŋ a be a la kumakaŋo jindi kaŋ. Gambia bankoo, i naata fanaŋ ka tolooroo ke simfaaɲaa meŋ ye a loŋ ko i ye wo le taa bankoo kamma, i ka a fo daameŋ Myanmar. Aduŋ wo bankoo ɲiŋ duŋ jee mu dinkiraa le ti daameŋ to i ye a loŋ ko bii tiloo la i ka a fo jee le Myanmar, bari nuŋ to a too mu meŋ ti wo le mu Burma ti. Aduŋ kibaaroo meŋ ye a loŋ ko i ye wo le janjandi meŋ keta press release ti November karoo tili 11, Gambia ye yitandiroo ke ka kankulaaroo la meŋ ye a loŋ ko i ye luwaa taa le puru ka kosiroo ke dinkiraa kamma daameŋ ye a loŋ ko wo le Myanmar bankoo ɲiŋ ti. Yitandiroo ke jee ko de, kuwolu mennu ye a loŋ ko wolu le sotota nuŋ November karoo tili 11, wo naata beŋ ɲiŋ alihaaloo fee, Gambia diŋolu ye siloo meŋ taa puru ka a je ka buuɲaaroo ke i la bankoo diŋolu la, mennu ye a loŋ ko wolu le ye keloo ke nuŋ dinkiraa to daameŋ ye a loŋ ko wo le mu Burma la karoo la ti, duniyaa la kele baa meŋ mu World War ti. Kumakaŋo meŋ bota Gambia la mansakundaa bulu, ye yitandiroo ke ko de, kuwo meŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ itolu la kalaamiroo la International Court of Justice, duniyaa la karoo la kiitii bumbaa meŋ be Hague, Netherlands bankoo ɲiŋ kaŋ. Ye yitandiroo ke jee le ko de, dinkiraa meŋ ye a loŋ ko wo le ɲiŋ Myanmar bankoo ɲiŋ ti, i ye sartoolu taa le ka i tiɲaa, kabiriŋ tuma la meŋ na kuwolu meŋ ye a loŋ a ɲanta ke la tankandiri buloolu ti, 1948 saŋo, sartoolu mennu be laariŋ, aniŋ fanaŋ kuwolu mennu ye a loŋ ko landa tambi baaroolu la karoo la, busaroolu mennu ka tara laariŋ moolu kaŋ. Wo mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko Gambia bankoo tententa ka yitandiroo ke ko de, Rohingya people mennu ye a loŋ ko wolu le mu siyolu ti wo bankoo ɲiŋ kaŋ. Aniŋ fanaŋ musilimoolu la fannaa ɲiŋ na, mennu ye a loŋ ko de itolu le yirikoo maŋ buyi bankoo ɲiŋ na, karoo ɲiŋ na. I naata ka ɲiŋ kumakaŋolu taa ka a landi. Ɲiŋ tajirinteyaa meŋ ye a loŋ ko wo le sotota nuŋ genocide la karoo la meŋ mu keresibaŋo landa tambiriŋo ti, ka yitandiroo ke ko de, kuwolu mennu ye a loŋ ko wolu le keta duniyaa la luwaa meŋ be laariŋ meŋ mu international law ti. Ka yitandiroo ke ko i ɲanta ka tankandiroo ke nuŋ aniŋ koleyaa niŋ tajirinteyaalu mennu ye a loŋ ko wolu le sotota nuŋ moolu la karoo la. Tententa fanaŋ ka a je ko de, kuwo meŋ ye a loŋ ko wo le be looriŋ niŋ farloolu la, moolu la karoo ɲiŋ na, tilimbaliyaa niŋ keresibaŋo meŋ ye a loŋ ko wo le sotota nuŋ Rohingya moolu la karoo la wo bankoo ɲiŋ to. Nuŋ ye a yitandi ko faŋ, kuwolu mennu ye a loŋ ko wolu le keta, wo sotota le puru ka hadamadiŋyaa taa, ka a la mankutoo ɲiŋ taa, ka a jindi, ka dooyaa baa saabu moolu la baluwo kono, aniŋ dimoo niŋ tilimbaliyaa. Bari moo doolu faŋ keta moolu ti meŋ ye a loŋ ko i foota i niyo la le nuŋ wo waatoo ɲiŋ na. Old Yundum, i la karambuŋ duumalankoo meŋ mu Lower Basic ti, aniŋ teemakundankoo meŋ mu Upper Basic ti, wolu lelu fanaŋ yeleta teneŋ luŋo la, kabiriŋ tuma la meŋ na i la dinkiraa ɲiŋ waatoolu sotota nuŋ lookuŋ saba wuccoo kono, i maŋ karaŋo ɲaa soto noo feŋ te fo alihaala jawoo meŋ ye a loŋ ko wo le be i la wo dandaŋo ɲiŋ na. Niŋ i ye a juubee, mantooroo miŋ ye a loŋ ko wo le sotota ɲiŋ dulaa to, a ye tooroo ke karamunto dindiŋolu la mennu be buku 9, aniŋ mennu fanaŋ ye a loŋ ko i be karamunto duumalankoo ɲiŋ to buku 5, meŋ mu lower basic la karoo la ti. Bari itolu bee mu dulaalu ti daa miŋ ye a loŋ ko i be paree kaŋ niŋ examoolu la fannaa la. Alassane Jobe, meŋ mu principaloo ti dinkiraa daa miŋ to ye a loŋ ko wo le mu upper basic school ti, Old Yundum la karoo la, a ye ɲiŋ kumakaŋolu le soto, a ye meŋ fayi, meŋ be dendiŋ alihaaloolu ɲiŋ na. Foloo, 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 ntolu ŋa leetaroo safee nuŋ n na director, miŋ ye a loŋ ko wo le be Region 2 jaŋ, Mr. Fatajo, n futata n daamaa le, ŋa n na bataa daaye bee fo wo kayitoo kono. A naata naa loŋ saayiŋ ka a fo ko kuu kiliŋo kono, kuu saboo kono, a ye leetaroo safee le, a ye a samba moolu bee ma, dulaa wo dulaa miŋ ye a loŋ ko wo moolu ɲaŋ na kuu ke la wo to le, wo leetaroo futata wolu ma le. Fulanjaŋo wo loŋ ɲiŋ ti ko National Environment Agency, ka a fo NEA, minnu be marariŋ dendaŋo bee la seneyaa la, wo luwaa be itolu le buloo kono. Wolu fanaŋ keta moo ti minnu ye a loŋ ko i naata naa wuli le, i naata n tara. Kabiriŋ i naata n tara, n niŋ i ŋa miitiŋo soto. Ɲiŋ fanaŋ mu i la bataalu ti, i la suula kuwo loŋ, bankoo bee la suula kuwo loŋ, ka a je ko wo dulaa, wo noo baa katawo muŋ be jee, i ye ɲiŋ bee fita jee a ye seneyaa jee. Anduŋ i be daŋo bee ke la le ka a je ko i ye a fita a ye seneyaa jee. Saayiŋ wo fanaŋ kibaaroo soto le, wo fanaŋ be n bulu le. Sabanjaŋo ɲiŋ, wo le ɲiŋ ti ka a fo ko VDC, Village Development Committee, miŋ ye a loŋ ko wo le be Old Yundum jee faŋo to. Ŋa a je ko i be wuliriŋ ne, suuta tili, i be boriŋ boriŋ na, i be a kaŋ ka a je ko fayiri dulaa miŋ ɲaŋ na soto la ɲiŋ marsewo la moolu ye, i ye a dulaa soto. I niŋ moolu be dookuwo la minnu ye a loŋ ko Dresden, i ka a fo i ye Dresden company ɲiŋ. Wolu be maakoyi kaŋ ne saayiŋ teŋ, dookuwo be keriŋ jee le ka a je ko i be ɲanta bokiti baa ɲiŋ siijulu baa kataŋ kataŋo, nee baa kataŋo miŋ londi la jee puru ka ɲaamoo fayi jee, i be wo dulaa konkiriki la, a be loo la daamiŋ, wo konkirikoo be keriŋ ne, niŋ i ye wo loo dulaa to, marse la moolu be taa fayiroo ke la wo le to. Karamuŋ fuloolu bee le ticcaalu siita le, n ye wo miitiŋo ke le, n bee sonta wo la le, moo bee se muruŋ naŋ karamuŋo to. N ka naa naŋ ne, bari saayiŋ n bee se muruŋ naŋ komiŋ n ka naa nuŋ ɲaamiŋ, n ye karaŋo daa mutandi. Yaya Jallow, ate mu karamunto dindiŋolu la ɲaatonkoolu ti Kambaani fannaa la, meŋ mu head boy ti. A ye yitandiroo ke ko de, kuwo miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ i la dendaŋo la, itolu lafita ka tara sabatiriŋ dulaa to ka karaŋo ke jee, miŋ ye a loŋ ko a be ke la dulaa seneŋo ti. A ko bari ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ, a la sunkaŋo keta feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko niŋ a detita waati wo waati, a ka taa le fo dinkiraa meŋ be ko Masrur Senior School, woto duŋ be jamfariŋ itelu la karamuŋo la le. A tententa fanaŋ ka a yitandi ko de, itolu la dinkiraa ɲiŋ meŋ mu i la karaŋ dulaa ti, jee maŋ ɲaŋ ke la dulaa ti daa miŋ ye a loŋ ko jee be tara nooriŋ aniŋ fanaŋ a ka sunkaŋ. A ka munta ko faŋ moolu maŋ tara sabatiriŋ wo dinkiraa ɲiŋ to. Aida Faye, ate fanaŋ mu ɲaatonkoolu ti karamunto dindiŋolu la karoo la Sunkutu fannaa la meŋ mu head girl ti. A naata wosiyo dii mansakundaa la puru i se feeroo bee ke niŋ i la deeɲoomaalu, meŋ be ko area council ɲolu, puru ka a je ko de, itolu siloo si yele noo ɲaameŋ, i si karaŋ sahaariŋo soto noo i la karamuŋo to. A tententa fanaŋ ka yitandiroo ke ko de, karaŋo te beŋ noo la, bari niŋ i ye a juubee, niŋ itolu miŋ a kaŋ ɲiŋ dinkiraa to, a ko sunkaŋo ka ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a ka ite toora kaŋ, siyolu be firifiri la dulaalu bee to, aniŋ wolu bee mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko wo keta nuŋ ŋataŋ dulaalu ti aniŋ koleyaa bundaa. Kadijatu Jallow, ate fanaŋ mu kansuloolu ti tombondiri karamunto dindiŋolu mennu ye a loŋ ko i ka tara maakoyiroo ke kaŋ karamuŋo la taamandiri ɲaa la upper basic fannaa ɲiŋ na. A naata yitandiroo ke ko de, kuwo miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ karamuŋ ɲiŋ a la soroŋo ɲiŋ, a ko wo ye mantoora baa le saabu, surtout niŋ i ye a juubee karamuŋ duumalankoo la buku 5 aniŋ fanaŋ itolu la buku 9, bayiriŋ examoolu mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a be itolu bee kunna le. A ko duŋ, dinkiraa meŋ marata examoo la, West African Examination Council, wolu nene te loo la ka a fo ko exam te soto la, bayiriŋ Old Yundum karamunto dindiŋolu, wolu lelu maŋ karaŋ nuŋ waatoo doolu sotota koomanto. A ko bari niŋ i ye a juubee banku bee examoo, wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko karamuŋ kiliŋ, wo la kuwo te wo saabu la puru wo si baayi. Anduŋ ɲiŋ dinkiraa mu dulaa le ti daameŋ to ye a loŋ ko a be nakiriŋ karamuŋo la fannaa la le. Anduŋ jee mu dulaa le ti daameŋ to ye a loŋ ko de, moolu mennu ye a loŋ ko wolu lelu ka dinkiraa ɲiŋ nondi, meŋ mu sabatilaalu ti, moto baalu buka soto nuŋ ka taa jee ka yoronaroo ke wo fayi feŋolu ɲiŋ na. Aniŋ wo naata ke kuu ti miŋ ye a loŋ ko a ye alihaaloo koleyandi lookuŋ 3 wuccoo kono. Karaŋ buka ke wo karamuŋ fuloo to, meŋ mu Old Yundum i la lower basic aniŋ upper basic karamuŋo ɲiŋ ti. Karamunto dindiŋolu, i naata koleyaa baa soto i la karaŋo la naasoo la fannaa la, bayiriŋ waatoo wuccoo miŋ ye a loŋ ko wo le be itolu la karaŋ karoo la, wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a naata tardee le. Aniŋ fanaŋ, kuwolu meŋ ye a loŋ ko wolu lelu be dendiŋ, moo jamaa naata a je ko de, walaadaalu sotota ko fayiri feŋolu kana ke ɲiŋ dinkiraa to koteke, meŋ si a tinna la alihaaloo si muru ɲaama dinkiraa ɲiŋ na karoo la. Beekaaɲaŋ Organisation miŋ ye a loŋ ko a ye deemaaroo soto dinkiraa daa miŋ ye a loŋ wo le keta International Republican Institute bulu, dimaasi luŋo la, wolu lelu fanaŋ naata ka kayira sabatindiri beŋo soto dinkiraa to, daameŋ ye a loŋ ko wo le keta Hela kundaa ti, Jimara la Safe Bankoo ɲiŋ kaŋ, Basse Kumandaŋ tundoo la. Moolu mennu ye a loŋ ko itolu le ye kerekere beŋo ɲiŋ kumandi kayira sabatindiroo la karoo la, i ye a hame le puru ka siloo yele moolu ye mennu ye a loŋ ko wolu le be sabatiriŋ Jimara la wo Safe Bankoo ɲiŋ kaŋ. Aduŋ i ye moolu mennu ye a loŋ wolu le kensuŋ ɲewo kaŋ, wo leŋ aadoo la karoo la ti, aniŋ fanaŋ diinoo la alifaalu, aniŋ moo koteŋolu mennu ye a loŋ ko i bota politique party fannaa siimaŋ kiliŋolu to, puru ka a je ko itelu meŋ be sabatiriŋ wo dinkiraa ɲiŋ to, i se teebeŋ kambeŋo soto noo ka ke a la i dammaalu teema. Famara Jawne, ate mu executive director le ti Bee Kaaɲaŋ Kafoo ɲiŋ na fannaa la. A ye yitandiroo ke ko de, moolu bee ye a loŋ ne ko, kuwo meŋ be dendiŋ, koleyaa jamaa wolu le be keeriŋ moolu la fannaa la. Surtout niŋ i naata politikoo la karoo la, moolu buka siloo yele ɲoo ye. Aniŋ fanaŋ wo naata ke feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a ye koleyaa jamaa saabu moolu dammaalu teema, keloolu tarata jee, aniŋ ɲoo muɲoolu, aniŋ fanaŋ mennu keta kuyaalu ti moolu la sabati dinkiraalu to taariŋ. Ate Famara Jawne a tententa fanaŋ ka a yitandi ko Bee Kaaɲaŋ naata ka siloo yele puru ka a je ko i se ɲiŋ moolu taa ka i kafundi ɲoo ma dulaa kiliŋ. Jee kamma la moolu mennu ye a loŋ ko itolu dammaalu i teema kuyaalu tarata jee aniŋ fanaŋ lafinnabaliyaa ɲoo la, puru i si taa dulaa kiliŋ i dammaalu ye ɲoo je, i ye sii, i ye kacaalu soto meŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ kuwolu mennu ye itolu toora i la baluu dulaa to, wo dinkiraalu la taariŋ. A ye yitandiroo fanaŋ ke de, kuwo meŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ i la kafoo ɲiŋ ye natoo soto puru ka yeleroo ke, meŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ niŋ taamandiri buloo la. Ka a je ko de kuwolu meŋ ye a loŋ ko wolu lelu be fanundiroo ke la politikoo la fannaa la, moolu dammaalu la kilimbaayaa, aniŋ fanaŋ ka a ke yaayaaraŋo ti i dammaalu teema, a ko de i be wo taa la le ka a janjandi ɲiŋ dinkiraa koteŋolu to taariŋ, meŋ ye a loŋ ko i la kafoo ye wo ŋaniyoo soto le Gambia bankoo kaŋ. Jimara, ate mu dulaa le ti daameŋ to ye a loŋ ko President Adama Barrow a bota wolu to, aniŋ fanaŋ GDC la parti ɲaatonkoo meŋ mu Mama Kandeh ti, itelu bee bota ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ ne to. Aduŋ Jawne a tententa fanaŋ ka a yitandi ko de ɲiŋ beŋo a maŋ ke workshopoo ti daameŋ to ye a loŋ ko moo bi naa puru ka moolu taa ka i karandi. A ko bari bantabaa le mu daameŋ ye a loŋ ko moolu faŋolu lelu be kumoolu kacaa la, ka miiraloolu ke aniŋ fanaŋ ka i la foodaalu yitandi meŋ ye a loŋ ko a be ke la munafaŋo ti i la wo beŋo ɲiŋ wuccoo ɲiŋ kono. A ko duŋ wo alihaaloolu ɲiŋ a naata siloo yele itolu faŋolu i be suuteeroolu ke kaŋ kuu jamaa la mennu ye a loŋ ko wolu le be dendiŋ moolu la koleyaa niŋ ŋataŋ kuwolu la karoo la, aniŋ sobiɲoolayaa meŋ ye a loŋ ko wo le be siiɲoomaalu dammaalu teema i la tundoo ɲiŋ kaŋ taariŋ. A tententa fanaŋ ka yitandiroo ke ko moo doolu ye yitandiroo ke faŋ daliiloo meŋ ye a tinna i dammaalu maŋ ke noo kaŋ kiliŋ ti, aniŋ kuwolu mennu ye a loŋ ko wolu le be dendiŋ i dammaalu la sonkoolu la, surtout niŋ i taata sii fatanfansoolu la karoo la. Moo doolu be jee, bari i ka tara juubeeroo ke kaŋ ne ko politikoolu mu fannaa le ti daameŋ ye a loŋ ko i niŋ meŋ mu sii kiliŋ ti, i ɲanta bambu la wolu le kooma. Aniŋ wo naata a tinna le moo doolu fanaŋ niŋ i sawunta ka bo parti doo to ka taa parti doo to, moo doolu ka naa i la kuwo ka kuyee, aniŋ wo ka naa ke i dammaalu teema ɲoo konnanteyaa le ti. A ko de, wolu bee mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko i bee be fo kaŋ ne ɲiŋ kacaa meŋ ye a loŋ ko a be soto kaŋ ɲiŋ moolu dammaalu teema. Aduŋ loodulaa bambandiŋo meŋ ye a loŋ ko wolu le sotota moo jamaalu mennu maabeeta ɲiŋ dulaa to, Honorable Alhaji Sow, a fanaŋ be wo moolu le kono, ate duŋ mu dipitewo ti Jimara, i la wo Quartier Faye tundoo ɲiŋ kaŋ. Jee to de, a naata kumakaŋolu yitandi ko, simfaaɲaa meŋ ye a loŋ ko Bee Kaaɲaŋ Kafoo ye wo le taa, a ye tentu ka i jayi ko i la loodulaa a kummaata baake. Surtout niŋ i ye a juubee moolu dammaa, a be ke la sababoo ti noo puru ka cokiɲoolayaa sabatindi i dammaalu teema. I si naa kanoolu soto noo meŋ be ke la tundoo ɲiŋ na yiriwaa sababoo ɲiŋ ti. Ɲiŋ alihaala kalamutandiroo meŋ ye a loŋ ko wo le mu puru kayiroo be sabati la moolu dammaalu teema ɲaameŋ, ka sembentuyandiroo ke noo moolu la, i dammaalu si naa i ye kacaa kuwolu la, kuyaalu meŋ be i teema i si a baŋ ɲaadii, aniŋ fanaŋ ka naa siniŋ saama siloo walaŋ meŋ ye a loŋ ko a siifaalu dooɲoo te soto la koteke, i dammaalu si ke siiɲoomaa kendoolu ti, i si ɲoo yaayaalu ke, aniŋ fanaŋ i ye tara baluuriŋ kayiroo niŋ tenkuŋo niŋ yiriwaa ɲiŋ kono i la tundoo ɲiŋ na. Gambia bankoo, wolu lelu fanaŋ be yeleroo ke la kata danfoo la karoo la, African Cup of Nations, i la tasiteeroolu mennu ye a loŋ ko wolu lelu ka tara keriŋ puru moo jumaa le be kana la kuroolu kono 2021, i maarii si taa noo maabee noo wo bembaa ɲiŋ to ɲaameŋ na. Farafinduu, i la ɲiŋ kata danfu bembaa duŋ, a mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko, Gambia bankoo, i taata dinkiraa meŋ to, wo le keta Angola ti. Aduŋ fanaŋ, ɲiŋ araba luŋo la le mu, itelu be play ɲiŋ taa la ka a ke i niŋ Angola bankoo ɲiŋ. Ɲiŋ duŋ be ke la feŋ ti meŋ ye a loŋ ko, ɲoo seeyaa la karoo la siiɲaa sabanjaŋo, puru itolu i niŋ wo dinkiraa ɲiŋ i se ɲoo je noo ɲaameŋ, meŋ mu Angola ɲiŋ ti. Bari September karoo ɲiŋ kono, waatoo meŋ na World Cup siloolu be ɲini kaŋ, Gambia niŋ Angola benta le siiɲaa fula. Wo le mu ka kata danfoo ke Angola aniŋ fanaŋ ka taa Gambia bankoo kaŋ ka a ke jee. Ɲiŋ moolu duŋ, mennu ye a loŋ ko wolu le mu Angola la fannaa ti, itolu ye buuteeroo ke Gambia i la buntaloolu la, kata daaɲaa 3 aniŋ 1, tuma la meŋ na taaɲooyaa sotota nuŋ i dammaalu teema. Kata danfulaalu mennu ye a loŋ ko de, itolu mu moolu ti mennu maŋ bula nuŋ Gambia bankoo la karoo la. Bari wo waatoo ɲiŋ na de, moo doolu ye a je ko, kuwolu mennu ye a loŋ ko wolu le be dendiŋ Gambia la kata danfoo ɲiŋ kono, itolu mu moolu le ti mennu ye a loŋ ko i maŋ naa puru ka i daa bula wo kata danfoo ɲiŋ to. Modou Barrow ka taa Baboucarr Tarawally aniŋ Hamza Barry, wolu bee mu moolu ti mennu ye a loŋ ko i daa bulata ɲiŋ moo 23 mennu ye a loŋ ko wolu lelu tombonta puru ka naa ka kata danfoo ɲiŋ taa ka a maabee. Coach Gambia bankoo la fannaa la, Tom Saintfiet, a ye kumakaŋo meŋ ye a loŋ ko a ye wo le dii, a ko a ye a muta ko de, a mu moolu le ti mennu ye a loŋ ko Gambia jaŋ de, ŋa kata danfu tiimoo soto, meŋ ye a loŋ ko a bambanta baake. A ko bari niŋ i ye a juubee tombondiroo kata danfulaalu la fannaa la, a ko jamaalu le be jee mennu ye a loŋ ko a se wo ke noo le, komi ate le mu ɲaatonkoo ti coach fannaa ɲiŋ na. A tententa fanaŋ ka a yitandi ko kata danfulaa kendoolu be Gambia bulu le, i la wo buntali fannaa ɲiŋ na. Aniŋ fanaŋ a be laariŋ ne ko de kuwolu mennu ye a loŋ ko wolu le be looriŋ itelu fanaŋ na karoo la. Koleyaa la karoo la, i be feeroo ke la le puru ka a je ko de i se pointoolu soto noo, meŋ ye a loŋ ko a be ke la kaɲewo la fannaalu ɲiŋ ti, i niŋ i dooɲoolu la beŋo la karoo la. Aduŋ fanaŋ, ɲinnu mu kuulu le ti mennu ye a loŋ ko a kumakaŋo ɲiŋ, a ye wo le dii janniŋ i be bula la abiyoŋo la, ka taa dinkiraa to daameŋ to ye a loŋ ko wo le mu Angola la fannaa ɲiŋ ti. Coach ɲiŋ a tententa fanaŋ ka yitandiroo ke ko de, a be jikiriŋ baake le ko, kuwolu mennu ye a loŋ ko wolu lelu be soto la i la kata danfoo la karoo la, ko a te ke la feŋ yonfariŋ ti. Bari a laata le ko de i la kata danfulaalu, wolu mu moolu le ti mennu ye a loŋ ko itelu fanaŋ i be tara la looriŋ ne, ka i tewo siti baake puru ka a je ko i kana ke koomanka ti wo kata kuwo ɲiŋ na karoo la. Kibaaroolu fanaŋ tententa ka a yitandi ko de, kuwo miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ moolu ye karaŋo soto baake, alihaaloolu to kata danfoolu meŋ keta nuŋ Angola la karoo la aniŋ Djibouti. Aduŋ ka a je ko fanaŋ de, kuwolu be jee le meŋ ye a loŋ ko niŋ kata kuwo lafaata Gambia la buntaloolu la karoo la, i be deemaaroo soto la miŋ ye a loŋ ko, wo le be ke la kaɲewo la fannaa puru itelu se wo fintindi noo wo kuroolu ɲiŋ kono ɲaameŋ na. Moo miŋ ye a loŋ ko ate fanaŋ, a nene be nuŋ makaamoo taamandi kaŋ Gambia la kata danfulaalu mennu katata kooma, Mamadou Fati Danso, a ye yitandiroo ke ko de, ate mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a be laamaaniyaariŋ ne ko de kuwolu mennu ye a loŋ ko wolu lelu be dendiŋ Gambia la kaɲewo sotoo ɲiŋ na, a ko de wo mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko ate de a be jikiriŋ baake wo kuwo ɲiŋ na le. Aduŋ Gambia, ate le mu bankoo ti meŋ ye a loŋ ko Farafinduu muumeo bee kono a la tilijii karoo la, meŋ mu West Africa ti, i nene maŋ siloo soto puru ka taa dinkiraa daa meŋ ye a loŋ ko wo le mu Farafinduu la kata danfu bembaa ti, meŋ mu African Cup of Nations ti. Hani saayiŋ, a ye a tara ko dinkiraalu meŋ ye a loŋ ko i niŋ wolu lelu be kata danfoo soto la, wolu bee mu bankoolu le ti mennu ye a loŋ ko raŋo la karoo la i niŋ i teemoo jamfa baata le. Ɲiŋ kamma la ko alihaaloolu meŋ ye a loŋ ko wo le keta kata kuwolu ti, wo bankoolu ye meŋ ke nuŋ, Gambia foota ka meŋ soto i la taarikoo la karoo la. Baadiŋolu, ɲiŋ ne mu kibaaroolu ti ŋa meŋ soto ali ye bii luŋo la, n na Mandinka kaŋ kibaaroolu to. N be ali tentu la ka ali jayi, Ala maŋ kiisa la bonoo niŋ kunna kuyaa niŋ kasaaroo ma. Ala maŋ sola labaŋ ɲaa ɲiiɲaa la. Ali niŋ ali baadiŋ Malem Lamin Alhaji Fannin Dabo.